Daitor Municipal Board atum saik chiklem kledera jok municipal dota dona. Assam University Silchar hin pending denging koi convocation ke paman pon. Chief Minister Relief Fund Scheme Pen Bang Pharo Hinira Trok Sirke Bracket Tom Low Charlie Osumar Fund Relief Fund KP. A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong. A contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki Khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Tifu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Misses and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Kardong bini prime time berta long pen elisang pi marvelous rong parpi nonar jikta bertang ton pen kidam tang ningkan suri hini rain koi raisia ningkan Karbi Anglong Autonomous Council pen Daitor longta town paman ponang ji pupen Daitor town committee biponlo laben Daitor town committee asa hemsitame kimrang ponsi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horan Singh Be Dr. Numal Momin EM Mongol Singh Timung EM Richard Tok betum pensi ing puponlo Bangso Daitor Town Committee asa hem ningkan suri hini ra ingkoi raisia ningkan hut Karbi Anglong Autonomous Council atumpen ing pudet pen non puta Daitor hi thimalom kapang thirasai amu Daitor Municipal Board atumpen ki claim kedam kavede da jok Daitor hi thialom ke ter ke pen loksi kedo Lapen halapu bherang ke tum kahumri dam hut ke thek dam long ateng ke Daitor Town Committee asa hemalong inutta chukumar atum kido dam bang ave Lasi Daitor Town Committee Chairman Jacob Tokbi Vice Chairman Stone Rongpi sikari terang lapen kache singnar pe tum akam ka chiklem kavedera jok Daitor hi thialong ke ter ke rason sido Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen lapson Daitor along town semar pipon det apita Daitor Town Committee atum pen ke pang thirasai ki claim kledet abangke Daitor along Town Bipon Nagasonsi, Mandelo. News Report, Karbi Anglong Live. There ni phai phli bilapen Phoarni Assam University ke Parlopona College ke doan kaprek department ke doan integrated courses lapen Assam University Dipu campus pen ke Charliang Deng ke Chepondun undergraduate pen chenglok post graduation MPhil lapen PhD ke tangtang atuma phan karcho ponamai Assam University Silchar long paman ponlo Labang solong Assam University ke Parlopon phoke prapli a college pen 3 years degree course Bachelor of Arts mate TDC BA degree sitame pipa jerpon ko Bachelor of Science mate BSc ke Chepondun College Krihini pen Bachelor of Commerce mate BCom ke Chepondun College Inkoi Raisi pen Bachelor of Business Administration pen College C Bachelor in Computer Application pen College C la pen Bachelor of Vocation penta College C Bachelor of Education mate B.Ed pen ka Chepondun College Cricket Home pen Bachelor of Law mate LLB pen ka Chepondun College Kit Home pen Lapuson si University along ke Charlie kang tuinayang deng mate post graduation courses ka Chepatang pon department home ke branar ke balong arisoi jangatumaphan Master of Philosophy la pen Doctor of Philosophy ka Chepatang dunatumaphan sitame karcho pon padolo Dinging koi Assam University Convocation along kado kawai pangrum pet pen bangsuri kebra pharo troksi kebra trok kebra sirke patuma phansi certificates pipa jer ponpo lana phai ke ongang bong pusitame Karbia khaya phan nome ke ban pisitame dolo Dipu Government College along pen Sami Rosibon Teronpi Bachelor of Arts Geography pen gold medal anong e chapalong dunno Asonsi Assam University Dipu campus along pen Sami Mirdaliming tipi Masters of Arts Department of Geography pen gold medal anong e chapalong dunno Lapen Assam University Dipu campus along pen sangpi Junmoni Hansepi Department of History along pen
Doctor of Philosophy stame chpolong dunno Pini labangso ingdeng ingkoi Assam University Silchar along ke padupon a convocation along isi ke thedung kachelar pon stame padupon Pinpur dam sinang ke dam tanga convocation along anke Western Gown si enbom bangbom lo Sidami pininga bangke Western Gown and edet si kachari traditional gown si convocation along ke enpon thekdun long lo Karbi Anglong apen West Karbi Anglong pen sitame lokacher lia hin ke thek keria phai nang bat pik tang lopuki labangso ingdeng ingkoi Assam University Silchar Convocation along pensi ang thek nang klang pondo Thima penangana Karbi risoi jangatum sitame amithang lokacher lia long kachepaduk la pen kabor I pon ang thek kache endonjia phanpura Assam University Silchar along an kapale duna phai dopik khangja Tasila taisi khai kaching thordo nang theklo la pen kibangji langar ni sitame lapuan se si aphai nang bat bompo busi Karbi Anglong arat aning ka the padopon News Desk report Karbi Anglong live Lokachar li hanlo pir the long kedang sodnai Lokachar li le ave te kaching thornata ki phaprang donji aphan akisungdo Labang solam ben matha parsik ponse harokat elisi angkang kachar li osumar aphan Chief Minister Relief Fund pen Relief Fund kipi Pini haurakat elisi angkang kachar li osumar aphan Chief Minister Relief Fund Borsing Ronghang Mini Stadium along Relief kipi pon Bangso long kadukwe bang pharo hinira trok sirkepra kethom lo charli osumar aphan CMRF Relief Fund kipi pon Bangso kipi pon la keisi lokachar li osumar tuma phan kirap ke pajir duna phan Penang lo charli atum ke charli ji aphan ki sung kache tong dokok titi po ka charli ji aja kong ave det titi mate katikuk dokok titi lasi ke charli hen lo kenang sot nai pusi matha si penang ka charli osumar aphan inu da long pen tangka surip ho pajir pon Bangso ke pajir pon along kache tong pon MLA Dorsing Ronghang Ajit Kumar De PM Kangbura Kiling lapen Charlie Osomar apia potum ongdung pen chetong do Nama kem kita majakong pelong nang nama si citi penting pen ajakong orang patera radapan kelam kilu labang so jakong pelong nang resume hangsi eli pina tumungu labang so ningkang sama lampang dak Sarate la venture school than bang than la bainong kita venture school than bang tum hana bang ke bainong kiti ponja lam ke lage already budget long der lo tewa phi tane apna bang ke tangka kiti ahead la penon kiti ahead exam athe apna bang ke tangka la so due to infrastructure development school fan dangali tangka pensi kang tham si pajir jeti non bangke Karbi Thomas Council long budget preparation aja kong nangle rock pe nafi itu tum doktor tulang monghang alang dia bang high school bu khanjot kali college than principal phanta apangong si 15000 16000 hote 28000 people lo Phuluni pen Dirshana Rongpi Karbi Anglong live Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji Lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji Lasi humri ignon Amar Jivan Amar Jivan adawai ki chupensi nomili phugar tin buni ni da kimilo la so adawai chu che ko ge ni chuklen thi chudan thi pen ke nola so adawai ki chupen ki common the du pensi nili chi thek lo nili chi klo jam ni jok thom la som ta nili long lo same amar jivan adawai ka channel pe la hai ki sota nili akiso ave der lo Klar dak pen kachini ji aphan Troxy 5 hini trop pho 5 Troxy nerke palong humri ignon Birta keme Hirjir ke toklapen ki hiraning khang atoma phan isi birta keme APLM pacha nang puma thapen Karbi Anglong Tourism Department pen patir pipon si kibangji there cheklo ni phaikri ECR ni ke chengsia phong hirjir ki hir kache pate jai mek padopon po Bangso kache patelong ke haya bang phu bang phi atum kilong ponji anong elake ke chengsi bangke suri thong kep lapen first runner up bangke suri koi second runner up bangke suri kep Nalito may hirjir ke deng ponjir ni lake there ni phai isi pen ni phai Troxy an lapen ke tok nang je hirjira khepi lake botor kikor
Content ang lito mahir jud ki hira video che record ra Karbi Anglong Tourism Department official WhatsApp number 938758101 along lo ignon. Ang content kachini jepan 936549245 lapen 936551893 along home rignon. Lakhain koi raphon nilib MSC constituency ke parlo choki hola higher secondary school along HSLC asadlang ke tok ke chengsiar ni mesen pen ke pachun po lokacharli helo pirthe ameglo jongsi lokacharli jongsi ave pulote nonakai munit marek e hok abang avitat dahai aningkan wang son thak thak si pining surihini rain koi rak thoma ningkana pharman asam angkang arlo jesemet seba board pen kibi pon asadlang pini therepo ni phai ke thom homtar ni pen chengpon Lason thosi nilibalong sadlang kitok mesen pen pangcheng dunlo choki hola metric examination center along kadokawe government private school kadokawe humnar kep ando la humnar kep school ang bong pen kadokawe pharo ke thomra thom kep rasir kep aloke charlia sumaratum sadlang tokponlo la song bong pen bang pharoi sira trok kep ke sopinjo tum la pen bang pharoi sira trok si kep rasir kep ke sorlo tumsi kidamtang therepo ni phai ke thomar ni pen sadlang kitok pangcheng ponsi ke chengsiar ni mesen la pen samjin pensi pajut bonlong pamilo matriculation examination center officer in charge mate chokihula HS school principal Dr. Ronjit Rohang pen kaningje ponke nonamat examination holarlo thangnata ke bengke phanabe athe ke invigilator tuma phan mate sadlang ke toga dimalong kilang chari dunjia bang hutina phan sitame seke pipon pamisi sadlang ke togalong kilang ke chari dunjia phan ke patang pon puta phirang ke tumangno nang khandon HSLC center along total abang ke humnar cap school feeder school pangrum rapet pen 339 candidates do aswang bong pen 160 abang ke male lo 179 abang ke female lo tante pini ke cheng ponsi labang so satlang tok pono la sila non an ko pini ka siksa kaning nap la so exam ni tok yapan ka chitong do ma akasing sak thang nata we athemani tum la so prang mala metric asatlang pangching sia prang along tina school pan kewang invigilators tum phan ang same tum seke pe pon mane invigilators training pu padopon hala so ho da training ho se than lab loje peneng bangke metric asatlang ke toknang ji aron masab ka cheprek do wala atheke anikan wang ke objective type do pu tame 10 marks ta peneng bangke subject pli mate main subject core subject along mathematics science social english along bangke objective types do koila mati pen samson ingti Karbi Anglong live ingdeng phokep ke chok ke se annual general conference sertalin katalon dilai long si kapaman ponjia long kedamdang thang ni phai koira phli dilai joseph terang memorial holalong reception committee sengsi puthot thereponi phai ke thomar ni sub committee sengthulo labang so mai long reception committee amai phumate Karbi Anglong autonomous council em surjarong pharsi mai charilo lapen reception committee member do an chatong si sub committee arpu pekponlo mai long ka chatong dun Karbi Anglong autonomous council em surjarong phar borjan vdc chairman Sonaram Singnar KSA TRP mai phu thang sing timung KSA TRP bidisar keshop timung KSA active member social worker lapen penaan ke thigiding atum chatong dun KSA TRP mai phu thangsing timung pen nang pachini pon labang so annual general conference sertalin ke chok dilai long ke pamanji ni phia pharman an katalon ponji lake jangmi ni phai hini pen pho arni an timung sang ho pen kachuning rithu Karbi Anglong arat do anta nang kachirap chetodun pejia phan towar chulang pon reception committee amai phumate Karbi Anglong autonomous council em surjarong phartame labang so mai pelong reception committee mai phu nang kangwai pon ke ningarong lo adhela ke phurkimo plangpo nasilabang so sertalin KSA mai pikapa manalong dilai lapen borjana raddo an chetodun pet nangji athe KSA hello khaya moi arbunglo khaiki sunga hud labang so song pen hello kaiketa karjap ke pathirdun atumlo puta ninje ponthu tola si isi udam nang KSA ningkan phokep nang ke choklong bang kala ke si ningarong pikalam lo athe KSA hello ho ke chengpen Karbi khey phan Karbi long ri long par phan kerai kom malam thi asi chipadudun kirang ningkan ko anane labang so iltung phan district long lok pen aphi ha 1954 de pyong pen 1954 ke de 59 pen labang so ke seng pen KSA si
karbiak hei tu makisum ke boy kumuntung manang lelo pro telang dum si aprang arjap po lang tum si song pon po lang tum si dai dum po ako so hak si kopi si claim nang ima po karbiara tum kopi to adam nang ima ko so namai pu manang dum si ke japon pon dolo si hala bangso KSA khe mo yarbung la bangso bang pinin kan phokep ke chok lo si so kan se mai pi ke certain ke talon so dak dilai hawa pu lo malo si la bangso atiri kama mai phu ni le phanse ar punang peklo asini ta ningarong pen deng bunu la bangso ar pu bang athe ke certain ke talon na hud kecera dun long pu kala mo api phur ki molong ta anso se men en ong da dun ko poran hedolo Dilai Ben Bijoy Rongpi Karbiang Long Life Tande pini prime time berta bangke la ponse kangton iglo domi thakme kardom